Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнер факультетӗнче паян савӑнӑҫлӑ та пӑлхануллӑ кун. Студентсем хӑйсен диплом ӗҫӗсене хӳтӗлерӗҫ. Кӑҫал вӑл ытти ҫултисенчен уйрӑлса тӑрать. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх пурӑннӑ май диплом ӗҫӗсенче те виҫӗ наци сӗмӗ сисӗнет. Ҫак факультетра ӑс пухакан кашни вӗренекен тӗнче илемне хӑйне евӗр туять. Студентсем ҫырнӑ картинӑсене сӑнанӑ май вӗсен пултарулӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулнине палӑртмалла. Ахальтен мар пулӗ диплом ӗҫӗсен ертӳҫи чӑваш халӑх, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Миша Григорян. Кашни студента вӑл тимлӗх уйӑрать, ӳнер тӗнчинче хӑйӗн вырӑнне тупма пулӑшать. Диплом хӳтӗленӗ вӑхӑтра та вӑл студентсене хавхалантарса пычӗ. Ҫак пӗлтерӗшлӗ саманта вӗсемпе пӗрле пайларӗ. Паян студентсен ӗҫӗсемпе киленме вӗрентекенсем ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫыннисем те килнӗ. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачипе паян мӑнаҫланма пултарать. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн определенный дар пур. И он вӑл ҫав дар ун ҫинче вӑл пурччӗ. И вӑл на самом деле вӑл проявляться тӑвӑнчӗ. Хоть те мӗн тусан та эпӗ ӑна постоянно калаттӑмччӗ, эсӗ ну ырӑ хӗр ача, лайӑх, молодец. Нихҫан та каламан, что эс уна пӗлместӗн, куна пӗлместӗн. Ун пек каламан нихҫан та. Пӗтӗм пирӗн юрату, пӗтӗм савӑнӑҫ унпа ытларах ун ҫине внимание и унӑн пултарулӑхне те вӑхӑтра ҫавӑн пек тишкерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма тесе вот пирӗн енчен тоже ӗнтӗ пулчӗ ҫавӑн пек. Может, ҫавӑнта кайса пӑхан пуль тесе. И вӑл енчен тоже ӗнтӗ мӗнле калас хирӗҫле пулман, ҫавӑнпа та эпир халь куратпӑр, что вӑл чӑнах та хӑйне валли тӗрӗс направлени ҫавӑн пек йышӑнса илчӗ темелле. Вӗсем ҫак пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупасса шанас килет. Хӑшӗ-пӗри паянах ачасемпе ӗҫлеме пултарӗ. Каҫал тӑрӑхӗнчи Урмаел салинчен килнӗ хӑнасем хӑйсен ӳнер шкулӗнче вӗренсе тухнӑ хӗре хавхалантарма ҫеҫ мар, хӑйсем патне ӗҫе йыхравлама та килнӗ. Пирӗн хамӑр ача ҫавӑнта тӑваттӑ ҫул вӗренсе бакалавр курсне питӗ лайӑх иртсе, вӑл паян дипломне защищать питӗ выльӑ турӗ. Унӑн тема та вӗт халӑх, халӑхӑн пурнӑҫӗ. Малтанхи кунсенче Диля Камальдина эпир кӗтетпӗр Комсомольский школа искусствине преподаватель пулса ӗҫлемелле. Вӑл ӗнтӗ, паллах, Урмаелне тутар ачисене вӗрентмелле вӗрентме. Ӗнерхи студентсем, тен, Чӑваш Енри, Раҫҫейри паллӑ та пултаруллӑ ӳнерҫӗсем пулса тӑрӗҫ. Тен, ҫитес вӑхӑтра шӑпах вӗсен куравӗсене килсе тӗрлӗ картинӑсемпе киленӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков.